قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бу бизин Шагьбан айны ичинде этген ибадатларыбызны, Ражаб айны ичинде этген ибадатларыбызны. Аллагьу Таала бизин эсен-аман, сав-саламат, савлукъ булан сыйлы Рамазан айгъа етишмеге Аллагь барыбызгъа насип этсин, къардашлар. Бизин уьстюбюзге етишип гелип тура Рамазан ай, аявлу дин къардашларым. Рамазан айгъа бир жума тюгюл эсе къалмады. Шо саялы Рамазан айгъа гиришгинчеге гьар бир бусурман адам билмеге тарыкъдыр оразаны гьакъындан, ораза нечик ибадат, ораза нетсе дагъы буза, нечик борчлары бар, не затлардан сакъланмагъа тарыкъ. Шогъар гиришгинчеге барыбызгъа да билмеге борчдур, къардашлар. Билегенлеге, иншааллагь, эсгерив болур, билмейгенлеге илму болур. Шо саялы, иншааллагь, бу жума шу Рамазан айны гьакъындан, Рамазан айны оразасын тутмакъны гьакъындан сёйлежекбиз, къардашлар. Рамазан ай, къардашлар, бизге Аллагь берген бир уллу байрам айдыр. Рамазан ай ораза борч болгъанда гьижраны йылларында экинчи йылында, Шагьбан айны ичинде. Дагъы шондан алдагъы умметлер, бизин Пайхаммарыбыз да алайгьиссалам да Рамазан ай борч болгъунчагъа да оразалар тута туруп гелген. Амма Рамазан ай деп айтып бир ай ораза бизге байрам болуп, борч болуп берилген хас бизин умметге, къардашлар. Аллагьгъа минг макътавлар болсун, Рамазан айны умметинден бизин этгенлиги саялы. Рамазан айны оразасы оьзю бир Аллагьу Таала борч этип салгъан уьстюбюздеги бир гьакъдыр. Ислам динни рукнусудур. Ислам динибиз беш затгъа тигилинген. Шону иман шагьадат гелтирип, ораза тутгъан сонг, намаз къылгъан сонг уьчюнчю рукнусу Рамазан ай ораза тутмакъ. Биринчиси иман шагьадат, экинчиси намаз, уьчюнчюсю ораза, дёртюнчюсю малны закаты, бешинчиси де гьаж къылмакъ. Шу беш де рукнусу ислам дин рукнулары, багъаналарыдыр. Шуланы бириси болмай къалса да, адамны бусурманлыгъы толу болмайдыр, къардашлар. Шо саялы гьадислерде де гелип, Къуранда да Аллагь токъташдырып, ораза деп айтагъан ибадат борч ибадат болмакъ саялы, шуну борчлугъуна инкарлыкъ этсе бир адам, тутмаса да ярайгъан зат деп айтса, шо адам шариатда динден чыкъгъан муртат, кафир адам боладыр. Шогъар буюрадыр шариат: «Тавба эт, къайт сёзюнгден», — деп айтып, къайтса къайтадыр, къайтмаса, шариат гёрсетеген кюйде шогъар гьад урулуп, решение чыгъарып, гьукму этилинип, боюна къылыч урмагъа гёрсетедир, къардашлар. Кафир кюйде оьледир оразагъа борчлугъуна инкарлыкъ этген адам. Ола борчлугъуна да мукъур болуп, оьзюню эринчеклигинден, лагъазайлыгъындан ораза тутмайгъан адам пасыкъ боладыр. Кафир болмайдыр, пасыкъ боладыр, къардашлар. Шу Рамазан айны оразасы шулай Аллагь борч этген ибадатдыр. Пасыкъ деген адам оьзю гюнагьгъа тюшюп, гюнагьны ичинде яшайгъан адамгъа айта пасыкъ деп. Дагъы, къардашлар, бу Рамазан айны оразасы болсун, Аллагь гьар бирибизни уьстюбюзге салгъан борчланы ичинде кёп уллу маъналар бар, кёп уллу гьикматлар бар, кёп уллу мудростлар бар. Шоланы бирине де къарамай, биз биринчи салабыз, биринчи ерге ораза тутмакъ булан биз Аллагьны зайып къулубуз. Есибиз Аллагь бизге буюргъан ораза тут деп, Аллагьны буйругъуна мутигь болуп, Аллагьны разилигин алмакъ учун тутмагъа тарыкъдыр оразаны. Муна къаст шулай болма тарыкъ. Азаман деп айтып, яда голодование булан лечить этемен деп айтып, олай къастлар булан тутулгъан ораза оразагъа, савапгъа тийишли тюгюлдюр, къардашлар. Оразаны тутагъанда къаст болма тарыкъ: «Мен къулуман Аллагьны, Есим Аллагь магъа буюргъан, шо Аллагьны буйругъун юрютемен», — деп айтагъан къаст болма тарыкъ. Амма оразаны ичинде пайдаларын эсгереген заманда ачлыкъ булан нече тюрлю аврувлагъа лечениялар этилине. Ач болгъан заманда адамны кюрлюгю тайып, сына адам. Аллагь булан аралыгъы яхшы бола. Ач болгъанда пакъыр-мискинни, ашы ёкъланы къадирин биле. Аллагьгъа ювукъ бола ач болмакъ булан. Булай дагъы да тюрлю-тюрлю кёп гьикматлары, кёп маъналары бардыр оразаны, къардашлар. Оразаны борч болмагъына Аллагьу Таала Къуръанында айтадыр, къардашларым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Гьей, иман салгъан бусурманлар, деп айта Къуранда Аллагь. Сизге ораза тутмакълыкъ борч этилинди, сизден алдагъы умметлеге ораза борч болгъанда йимик. Сиз гертиден де Аллагьдан къоркъагъанлардан болурсуз, оразаны борчлугъун юрютмек булан, деп айта. Ораза шу Къуран аятда эсгериле бизге, ораза тутмакъ борч деп айтып, Аллагь борч этген ибадат. Алдагъы умметлеге, масала учун, Бану Исраиллер Ашура гюнню оразасын тута болгъан. Шулай алдагъы умметлерде юрюлген, амма шу Рамазан айны борчлугъу бизин умметге борч этилинген, къардашлар. Айяман маъдудат. Санавлу гюнлер борч болду сизге ораза. Санавлу гюнлер бир айдыр деп айта. Фаман кана минкум маризан ав ала сафарин фаиддатун мин айямин ухар. Сизин арагъызда ким авруса деп айта, аврувлу болса, яда буса сапаргъа чыгъып, ораза тутгъан кюйде сапарда юрюп болмай, къыйынлыкъгъа тюше буса, шолайлыкъда оразасын ачса, шо ачгъан гюнлерини санавун башгъа гюнлерде тёлер деп айта. Ва алаллазина ютикъунагьу фидятун тааму мискин. Кимни ораза тутмагъа гючю чатмай буса, къартлыгъы болуп яда буса авруву болуп, оьзю сав болмагъа умуту ёкъ, аврув болса, шо адамгъа гьар гюнюне фидя чыгъарма тарыкъ, мискинлеге, пакъырлагъа ашатмагъа тарыкъ деп айта Къуранда. Шулай Къуранда Аллагь эсгере Рамазан айны оразасын тутмакъны борчлугъуну гьакъында. Бир дагъы аятда да эсгере, Рамазан ай деп айтып тутуп эсгерген аят да бар, къардашлар. Оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Ас-сияму жуннатун ва гьиснун гьасинун минан нар». Ораза деп айтагъан бир барывдур, бир сакълавдур. Ораза тутгъан адамны жагьаннамдан сакълайгъан деп айта болгъан. Бир крепость, бир шолай бир бекликни еридир ораза. Шону тутгъан адам жагьаннам отундан сакъланадыр. Бир уллу къалагъа, крепостгъа гирип, душманлардан, яманлардан сакъланагъанда йимик деп, шулай гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссаламны. Жаъфар ас-Садикъ айта болгъан, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сыйлы асгьабасы: «Закатул бадани ас-сиям». Гьар бир затны закаты бола. Малны закаты чыгъа, илмуну закаты чыгъа, усталыкъны закаты чыгъа. Къаркъараны, Аллагь берген бизге савлукъну, къаркъараны закаты ораза тутмакъ дей болгъан. Ораза тутмакъдан мурат не затдыр, къардашлар? Ораза тутмакъдан оьзюнден мурат, аслу мураты Аллагьны душманына гюч этмек. Аллагьны да, бизин де душманыбыз шайтандыр. Шайтан бизин бойнубузгъа минедир, бизин булан управлять этедир шайтан, бизге ес боладыр шайтан, бизин шагьватыбыз гючленген заманда. Адам шагьваты кёп болгъанда, шайтан айтагъанны этмеге сюе. Амма шагьватны гючлендиреген не затдыр? Шагьватны гючлендиреген затдыр ашамакъ, ичмек. Къурсагъы ач болгъан заманда адам дагъы затдан гьайы болмай. Айрокъда уллу гюнлер, гёресиз, сав гюн ораза тутуп, ахшам экинден сонг сагьат токътап къалгъан экен деп эсибизге гелип гете, шончакъы да вакъти гетмей, я бир сув ичме кюйюм эди деп айтып, айрокъда бираз ишлейген адамлар, бир затдан да шагьватны къайдан ахтарсын къаркъарабыз? Бир ичме сувдан буса, бир хапма ашдан буса эди деп айтып эсине геле. Шолай къаркъараны шагьватын гючлендиреген аш-сув, шагьватны зайып этеген оразадыр деп айта. Шагьваты кёп болгъанда адамны, шо заман шайтан шогъар ес боладыр деп айта, къардашлар. Бугъар гёре геле китапда Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси деп айтып, неге ораза борч болду? Аллагьу Таала деп айта, башлап гьакъылны яратды деп айта. Гьакъылны яратып, Аллагь гьакъылгъа айтды дей, мунда бакъ деп айтып, гьакъыл Аллагь Таалагъа бурулду деп айта. Аллагь сорады дей гьакъылгъа: «Сен кимсен, мен киммен?» — деп айтып. Гьакъыл айтды деп айта: «Сен мени яратгъан есимсен, Аллагь. Мен сени бир зайып къулунгман дагъы, Аллагь», — деп шолай жавап берди дей. О заман Аллагь айтды деп айта: «Тюз айтасан, сенден гьакъыллы затны мен, сенден яхшы, сыйлы затны мен яратмагъанмандыр», — деп айтды дей. «Ва яратмажакъман», — деп айтды. Гертиден де, яшавда ойлашып къараса, гьакъылдан сыйлы зат бармы? Ёкъ. Гьакъылдан сыйлы затны Аллагь инсангъа бермеген. Бизин гьайванлардан айырагъан гьакъылдыр. Гьакъыл шолай мукъур болду деп айта. Аллагь еси болмакълыкъгъа, биз оьзю зайып къулу болмакълыкъгъа. Сонг артда Аллагьу Таала нафсуну яратды деп айта, нафсуну. Нафсгъа айтды деп айта Аллагь: «Бери бурул», — деп айтды дей, жавап бермеди дей. Аллагь сорады деп айта: «Сен кимсен, мен киммен?» — деп айтып, нафс айтды деп айта: «Сен сенсен, мен менмен», — деп айтды дей. Аллагьны Аллагьлыгъына мукъур болмады деп айта. Оьзю къул болмакълыгъына мукъур болмады нафсу. О заман Аллагьу Таала муну жагьаннамгъа салып, жагьаннамны оту булан, тюрлю азаплар булан 100 йыл такъсырлады деп айта. Чыгъарып йиберип шондан къайтарып, бирдагъы сорады деп айта. Сен кимсен, мен киммен деп айтып, нафсу къайтарып, сен сенсен, мен менмен деп жавап берди. Сонг Аллагь бу нафсуну бирдагъы 100 йыл ачлыкъ булан къыйнады деп айта. Ачлыкъ булан къыйнагъан заманда сынып нафсусу, шагьваты токътагъанда Аллагь сорады деп айта. Гьали сен кимсен, мен киммен деп, нафсу айтды деп айта. Сен мени яратгъан есимсен, мен сени бир зайып къулунгман деп айтды. Шо саялы нафсуну енгмек учун, шагьватны сындырмакъ учун бизге Аллагь оразаны борч этди деп айта, къардашлар. Гьалиги заманда нече де кёп бар, къардашлар, гёресен чи, нафсу Аллагь, Аллагь экенлигине мюкюр болма сюймей эди. Гьалиги заманда адамлар: «О кимдир башгъа?» – дей. Бир уллу алимни гьакъындан сёйлесенг, башгъа: «О кимдир, бизин инсан чы», – деп айта. Муна нафсусу бар адам. Шо саялы нафсуну енгмек учун, къардашлар, ораза тарыкъ нафсугъа, шагьватгъа. Къардашларым, бу ораза ибадатланы сыйлысы, къардашлар, олдукъда. Оразаны гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалам кёп гьадислер эсгерген. Гелеген жумада да, иншааллагь, о гьакъда эсгерирбиз. Гелеген жума, иншааллагь, бизин гьисабыбызгъа гёре, биз айны, гюнню юрюйген къайдасына къарагъангъа гёре, гелеген жума гюн уллу гечеге гележек, Аллагь буюрса. Гелеген сонгугюн, суббота гюн, Рамазан айны бири болажакъ. Бугюн бу оразаны бузагъан, тизеген затланы эсгерегеним, гелеген жума гюн оьзю Рамазан айны сыйлылыгъы, ону ичинде этеген ибадатланы гьакъындан сёйленежек. О саялы бир къысгъача оразаны бузагъан, тизеген затларын эсгерейик, къардашлар. Ораза борч болмакъ учун оьзюню шартлары бар. Бар халкъгъа борч тюгюл ораза. Ораза борч болмагъа шарт: биринчи, гьакъыл-балыкъ болмакъ. Гьакъыл-балыкъ болмагъан адамгъа ораза борч тюгюл. Гьакъыл-балыкъ болгъан яшлар, гьакъыл-балыкъ боладыр бусурман йылларда 15 йыл битгенде. Орус йыллар булан санагъанда 14 йыл да 6 айдан улан болсун, къыз болсун, шолар гьакъыл-балыкъ бола. Шондан сонг ораза борч бола. Мундан тез гьакъыл-балыкъ болуп къалмагъа да бола, эгер де улан яшны шайтан алдаса, тюшюнде шайтан алдап, шулай эргишилиги загьир болса, къыз яшны бойдан бузулуп, гьайзы гелсе, шону булан 10 йыл боламыса да, 12 йыл боламыса да, гьакъыл-балыкъ бола шо яшда. Шо вакътисинден тутуп яшлагъа борч бола ораза тутмакъ. Ораза борч болмакъны биринчи шарты гьакъыл-балыкъ болмакъ. Экинчиси, вал акълу, гьакъыллы болмакъ. Гьакъылы ёкъ адам, о авлия адамгъа ибадат борч тюгюл. Неге тюгюл эсе, Аллагь огъар гьакъыл бермеген, Аллагь ону уьстюне гьакъыл бермегенге гёре борч анда салмай. Намазда, оразада, бир затда борч болмай, гьакъыллы болмаса. Гьакъыллы болмакъ эки учун. Бир-бир адамлар бола, я сахарный диабети болуп, мисал учун, яда азгъына ашамаса да гьалсыз болуп, сахары гётериле, яда язва желудка бола, шо тюрлю-тюрлю рак аврувлар, Аллагь сакъласын. Шо бир авруву болуп, гючю чатмайгъан адамгъа ораза борч тюгюл. Ону орнуна этеген затланы эсгережекбиз муну. Шолай адам. Оразаны оьзюню рукнулары, борчлары, къардашлар, биринчиси негет этмекдир. Биринчиси негет этмекдир. Негет этмеге тарыкъ тангала ораза тутмакъ учун бугюн маркача намазында, тангала эртен намазында арасында гечелетип негет этмеге тарыкъ асыл. Бугюн маркача намаз оразаны ачгъандокъ, о сагьат мен негетим тангала ораза тутмагъа, шу йылны Рамазан айны фарзын тюзетип, фарз, Аллагьу акбар деп негет этсек, бугюн маркачадан сонг этген негет тангалагъа бола. Тангалагъы эртен намаз болгъунчагъа тангалагъы ораза негетин этип битмеге тарыкъ. Маркачадан сонг негет этдик буса да, ондан сонг ашама да ярай, эртен намаз болгъунча, къалгъан оразаны бузагъан не зат этмеге де ярай, амма негети бузулмай ону. Тангалагъа негет бугюн маркачадан гечени ичинде этилинмеге тарыкъ. Шу ният биринчи. Ният этегенде де белгили этип айтмагъа тарыкъ. Мен негет этдим тангала ораза тутма деп къойгъан булан бютюнлюк этмей, Рамазан айны борч оразасын тутмагъа деп айтып аян этмеге тарыкъ. Сонг экинчиси де, оразаны рукнулары, борчлары, оразаны ачагъан затлардан, оразаны бузагъан затлардан сакъланмакъ. Бузагъан затлар дагъы оразаны биринчиси, къаркъарасындагъы къайсы санындагъы тешик болса да, шондан айны булангъы гёрюнеген зат гирмек ичине. Аш болсун, ашайгъан сюйсе. Ичеген сув болсун авзундан гиреген. Яда бурнуна дарман тамдырсын, къулагъына дарман тамдырсын. Къаркъарасындагъы къайсы бошлугъу булангъы тешик, шо тешикден не затны йиберсе де, шо оразаны бузадыр, къардашлар. Амма эгер де адам укол эте буса, укол этеген мышца тешик деп саналмай, бошлукъ деп саналмай. Бош ерине барса, буза оразаны. Укол этген булан ораза бузулмай. О укол сюйсе этилинсин, сомун этилинген укол буса да, о укол сюйсе этилинсин, тамурун этеген укол буса да, тамурда бир пустота, бошлукъ деп айтып саналагъан сан тюгюл. Тамургъа не уколну йиберсе де, шо да оразаны бузмайды, гьатта зат, капельница салса да. Амма алимлени кёбюсю айта, шо капельница, шо внутривенный уколланы ачлыкъны басдыртмакъ учун этегенлерин этсе, оразаны бузар деген алимлер де бар. Шо саялы глюкоза болуп, шо затны йибермеген сонг, къалгъан къайсы укол булан да ораза бузулмай. Шону йимик ораза бузулмай гёзюне зат тамдырса. Гёз оьзю, гёресиз, булай къулакъ йимик, бурну йимик бошлукъ тюгюл. Гёзге зат тамдыргъан булан да ораза бузулмай. Ораза бузулмай, бу нечик де бошлукъгъа зат гирмек дегенге англатаман. Бизден ихтиярсыз авзубузгъа, бурнубузгъа жибин гирип гетсе, яда чанг гирип гетсе, бизден ихтиярсыз шулай гирип къалса, неге десе ондан сакъланып болмай, чанг ерде ишлейгенлер бола. Ону булан да ораза бузулмайдыр, къардашлар. Сонг ораза бузулмайдыр тиш чыгъаргъан булан, тишин чыгъаргъан булан да ораза бузулмайдыр. Шу мен эсгерген затны этген, къайсы бузула, къайсы бузмайгъанын англадыкъ. Гьали энни ашамакъ буза эди, ичмек буза эди. Бу ерде бар, къатынгъа ювукълукъ этмек де оразаны буза. Шу уьч де зат оразаны бузадыр, эгер де билип, къаст этип этсе. Унутуп ашап къойса, ораза керлиден. Унутуп ичип къойса, оразасы бузулмайды. Ораза керни унутгъан кюйде къатынгъа ювукълукъ этип къойса, шо оразасы да бузулмайды, унутуп этилинген зат, билмей этилинген зат булан. Дагъы оразаны бузагъан затны экинчиси къусмакъ. Сенден ихтиярсыз къусугъунг гелип, бир затгъа, ийисге, шулай къусугъунг гелип къусуп къойгъан булан ораза бузулмай. Башгъа себеп булан къолунгну сугъуп къусуп, шулай гюч этип къуссанг, ораза бузулады. Оразаны бузагъан уьчюнчюсю де къатынгъа ювукълукъ этмек. Эргиши, къатынгиши арада болагъан ишни юрютмек, шо оразаны бузады. Шо саялыгъа тийишли бола ораза тутгъан заман шогъар элтеген гьар бир ишден сакъланмагъа. Не зат? Къатын булан къучакълашмакъ, оьбюшмек дегенлей, муна шу да шогъар багъып элтеген ишлер. Шо саялы шулардан да сакъланмагъа тарыкъдыр. Айшат радияллагьу ангьа, анабыз, бусурманланы анасы, Пайхаммарны ярысы айта, ораза тутгъан адам, ораза тутгъан заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени оьбюп къоягъан кюю бола эди деп айта. Пайхаммар оьзюню гьавасын, шагьватын сакълап бола эди деп айта. О саялыгъа эте эди деп айта. Пайхаммаргъа гелип бир къарт гиши сорагъан заманда, ораза тутгъан кюйде къатынны кюй этме яраймы деп, Пайхаммар о къарт гишиге ярай деген. Бир жагьил яш арты булан гелип сорагъанда, жагьил яшгъа ярамай деген. Асгьабалар сорагъан, о къартгъа ихтияр бердинг, жагьилге ихтияр бермединг дегенде, Пайхаммар айтгъан, къарт гьавасы къозгъалмай, ону оьпген булан сакъланып бола, жагьил яш буса сакъланып болмажакъ, арты гетип къалажакъ ону деп айтгъан. Шо саялы шогъар элтеген ишлерден сакъланмагъа тарыкъ. Ораза, Рамазан айны гюндюзюнде ораза кюйде къатынгъа ювукълукъ этип къойса, шо ораза пуч бола. Просто ачылып къалмай, шо пасат бола шо ораза. Оразаны пасат этген саялыгъа шо гюнню тёлемеге де тарыкъ, ону кафаратын чыгъармагъа да тарыкъ. Ону кафараты не затдыр десегиз, къул къараваш азат этмек. Биринчи ерде къул къараваш гьалиги заманда ёкъ. Экинчи ерде токътай, 2 ай ораза тутмагъа тарыкъ, шону кафараты саялы. 2 ай ораза тутма тарыкъ, бир гюнюн де ачмагъан кюйде. Бир айда 25-нчи гюн ачып къойсанг, тутуп туруп, къайтарып янгыдан башлайсан 2 ай тутмагъа. Шо саялы оразаны пасат этген саялы къатын булан ювукълукъ этип, эргишиге борч 2 ай ораза тутмагъа. Къатынгишиге борч тюгюл. Неге десе, къатынгишини инициативасы болмай, эргишини инициативасы болуп, кёбюсю гьалда бу ишде. Сонг дёртюнчю оразаны бузагъан затлардан оьбюшюп яда къатын булан шолай ойнап битип къалса, шо да бузадыр ораза. Шариатда уят ёкъ, нече де жагьиллер баргъа айтмагъа борчлуман мен. Бешинчи оразаны бузагъан затлардандыр къатынгишини бойдан бузулуп къалмакълыгъы. Ораза тутуп тура, бугюн, масала учун, ахшам экинни намаз болгъунча яда маркача намаз чакъыргъынча 1 сагьат къалгъанда бойдан бузулуп къалды буса да къатынгиши, шо гюнню оразасы ачыла, шо гюнню тёлемеге тарыкъ шо къатынгъа. Оразасы бойдан бузулмакъ, намазы къалмакъ себепли къатынгишини къалды буса, къатынгиши шо оразасы къалгъан гюнлерин тёлемеге тарыкъ. Амма шо оразасы бойдан бузулуп, дагъы намазы къалып бузулуп къалгъан къатынгишилени шо гюнлерде къалгъан намазлары тёленмейди. Аллагь шолагъа шо ишни, шо сынавну берген сонг къатынлагъа, гьар гюн этилеген, даим этилип турагъан намазлагъа рухсат этген, енгиллик этген. Намазлар тёленмей бойдан бузулгъан замандагъы, амма йылда бир керен болагъан Рамазан айны оразасын тёлемеге къатынлагъа борчдур. Шуну кёп къатынгишилер хантав шундан, къардашлар. Шо саялы сиз мунда эшитген затны уьйге баргъанда шу моментин оьрегиз, бек англатыгъыз къатынлагъа. Гьали болгъунча къалгъанлары бар буса да тёлемеге тарыкъ. Ораза тёлене бойдан бузулгъан заман ачылгъан ораза. Алтынчысы да оразаны бузагъан затлар мажнун, жунун деп айта. Гьакъылдан тайып къалмакъ. Жинлер къатнашып яда авруп сав гюн шу кепде башдан гетип, эси тайып къалмакъ, шо гюнгю оразасын тёлемеге тюше шо адамгъа. Ва риддату вал иязу биллагь, еттинчи ораза ачагъан зат, Муртат болмакъ деп айта, Аллагь сакъласын. Муртат болмакъ деген недир? Бугюн бусурманбыз, алгьамдулиллагь, бусурманлыкъдан чыгъагъан сёзню айтып яда ишни этип къойду. Шо гюнгю оразасы саналмай, шону бузула. Шо адам къайтып, тавба да этип, иман шагьадат да гелтиртип, дагъы шо гюнню оразаны тёлемеге тарыкъ. Нечик бола муртат? Кёп себеплер бар. Гьалиги заманда сан этмей, адамлар сёйлеп къоягъан сёзлер булан адам ислам дининден чыгъып къала, оьзю билмеген кюйде, къардашлар. Гьар бир Аллагь да, Пайхаммар да гьарам этген ишге гьалал деп айтса бир адам, шо адам автоматически динден чыгъып гете. Ички ичмек гьалал дей, например. Кююн билип ичсе ярай дей. Шо адам автоматически динден чыгъа. Зина этме ярай деп къоя. Уллу гюнагьлар Аллагь эсгерген Къуранда, ички, зина, о саялы уллуларын айтаман. Зина этме ярай, къатын гиши де рази буса ярай деп къоя. Она шо автоматически динден чыгъып гете бу адам. Шо гюн тутгъан оразасы да къабул болмай. Просто астагъфируллагь деп тавба этген булан да бу динге къайтмай. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь деп, орус бусурман болгъандай къайтарып динге гирмеге тарыкъ шо адам. Шолай сёзлер юрюлюп, шолай ишлер этилинип, гьарам затны гьалал этсе, гьалал затны гьарам этип, шолай динден чыгъып къалса адам, шо муртат бола. Муртат деп айтагъан зат кафир, аслу кафир тюгюл. Бусурман болуп туруп, динден чыкъгъан адамгъа айта муртат деп. Шо тавба да этип, къайтып динге гирмеге тарыкъ. Шо муртат заманында къалгъан оразасы болса да, къалгъан намазы болса да, бугъар тёлемеге тарыкъ. Аслу кафир адам буса, орус буса, бир де яшавунда иман шагьадат да гелтирмеген, бусурман ата-анадан тувмагъан орус буса, огъар кафир заманында къалгъан оразалар, намазларын тёлемей, динге гирген моментинден башланып къала огъар бар зат борч болмагъа. А бусурман адам динден чыкъса, динден чыгъып бир ай къалса да, бир йыл къалса да, 10 йыл къалса да, шоланы барын да тёлемеге тарыкъ шо бусурман адам. Мусафир адам, сапаргъа чыкъгъан адам, яда буса авруйгъан адам, авруву булангъы адам, шо экиси де ачса оразаны, шо экиси де ачса оразаны, шо эки де, сапардагъы адам да, авруйгъан адам да ачгъан оразаларыны гюнлерин санап, шо гюнлени башгъа вакътилер тёлемеге тарыкъ. Сапарда ораза ачма рухса болса да, ораза тутмакъ артыкъдыр бола буса. «Ва ан тасуму хайрул лакум» деп айтды Къуранда. Сапарда да ораза тутмакъ яхшыдыр сизге деп айтды, ахыратыгъыз саялы. Нече де сапарда енгиллик бериле, оразаны ачма ярай деп. Шо сапар булан яда аврув булан ораза ачылды буса, Рамазан айдан сонг шо гюнлени тёлемеге тарыкъ, къардашлар. Шо йылны ичинде тёлеме тарыкъ. Шо йылны ичинде тёлесе, тёлев булан къутулуп къала. А шо йылны ичинде тёлемей, гелеген йыл Рамазан айгъа етишдирсе, тёлемеге де тарыкъ, штраф тёлемеге де тарыкъ. Оразаны да тёлей. Шо гьар гюнюне 600 грамм будай да чыгъарма тарыкъ кафарат этип. Амма эгер де авруйгъан адам, авруву сав болмагъа умуту ёкъ буса, шо бир таймайгъан хронический яман аврувлар бола. Шолай адам яда буса къарт болуп, къартлыгъындан къаркъарасы намаз да къылып болмайгъан кюйде, гючсюз болуп къалып, шолай оразасын ачагъан къарт гиши де, аврув, сав болмагъа умуту ёкъ авруйгъан адам да оразаны тёлеме де борч болмай, оразаны борчлугъу бундан тая. Шулай адамлар гьар гюн ахшам, гьали барып будайда мен де гететдим, бугюнгю къалгъан оразамны кафаратын чыгъармагъа фарз, Аллагьу акбар деп, 600 грамм будай тёгюп турмагъа тарыкъ бола. Шо гьар гюнде шо кюйде гёрсете шогъар. Яшны айтса, гиччи яшны, яш 7 йыл битген яшгъа ораза тут деп ата-анасы буюрмагъа тарыкъ. Оьзю булан бирче негет этдирмеге тарыкъ. Оьзю шагьардан эртен туруп ашайгъанда оьзю булан бирче ашатмагъа тарыкъ. А гюнню ичинде озокъда 7 йыл болагъан, 10 йыл болагъан гиччи яшлар оразаны ачып гёрюп къалса да, ата-анасы эс этмейген гиши болуп къоюп къоймагъа тарыкъ. Шо мердешленсин, шо уьйренсин оразагъа деп, намазын да тарыкъ шолай буюрмагъа. 7 йылдан ораза булан буюругъуз дей. 10 йыл битген яшгъа ораза тутмай буса, тарбияламакъ учун башгъа бир яман зат этгенде урагъанда йимик, къапаз берип тарбиялап, шону юрютюгюз деп айта шогъар. 15 йыл битгинче бу яшлар оразаны ачгъанга урушмайбыз огъар башгъа биз. Тек негетлерин этдиртип уьйретебиз шолагъа биз. Юрютсюн шону деп айта. Яшгъа токътагъан къатын гиши яда буса эмдиреген къатын гиши, шолар экиси де ораза ачмагъа ихтияр бере, эгер де шо оразадан зарал бар буса шолагъа. Тек булар о оразаланы тёлемеге тюшежек. Эгер де шо оразаны тута буса, ача буса, айлы къатын яда эмдиреген къатын оьзюню къаркъарасына заралы бола деп айтып ачды буса шо гюнгю оразаланы, шо гюнгю оразаланы тёлеп къойса бола. Амма оьзюгер бир зарал да ёкъ, яшгъа заралы бола деп айтып къоркъуп оразаны ачды буса, шо къатын гиши тёлемеге де тарыкъ шо гюнгю оразасын. Ва фидия да чыгъар, капарат да чыгъармагъа тарыкъ. Гьар гюнюне 600 грамм будай чыгъармагъа тарыкъ. Шуну да къатынлагъа бек билдирмеге тарыкъ. Шу Рамазан айны оразасыны гиччирек англатыву эди, дагъы да кёп тонкий, кёп инче масъалалар бар. Мен шунда сорама сюеген адам бу, шу темагъа, шу оразаны темасына сорама сюегенлер сорамагъа ярай, сораву барлар. Бизин имам Шафии айтгъан, гьар гюнюне негет айрыча этигиз деп. Шо саялы биз гьар гюн оразагъа негет этмеге тарыкъбыз. Амма булай имам Малик, дёрт де мазгьаб болмакълыкъ бир умметге рагьму учун берилген, дёрт де мазгьаб, дёрт де школа исламский. Имам Малик айтгъан, айны башында сав айгъа негет этип къоймагъа да ярай деп айтгъан. Биз обычно страховка болсун деп айтып, айны башында да этебиз сав айгъа негет. Амма гьар гюн ахшамына негет этип юрютебиз. Бизин имамыбыз оьзюню китаплары булан амал этегенбиз, шу имам Шафиини мазгьабындан болгъан чакъы чыкъмайбыз. Шону булан юрюйбюз. Амма хантав болуп къалды буса, бириси, ораза пуч болуп къалмасын учун бириси мазгьаблардагъы гьукмуланы алмагъа да нечакъы да ярай. Бир сорав берейим. Бары да халкъ сорав шу. Нитроглицеринни бир гиччи зат бола, юрек авурласа ягъы. Юрегинг тутду. Шону тюбюне тилингни саласан ораза заманындагъы. Шо токътата шону, шо заман оразаны бузамы? Буза. Нитроглицерин де буза. Сонг астмалар чачагъан зат бола, гьавайым зат, о бузмайдыр деп айтагъанлар бола. Гьали, масала учун, чачагъан зат болсун, шолай зат, шону бармы айны, оьзюню бир айрыча бир теласы, орусча айтгъанда, айны бир къаркъарасы бармы, ёкъму билмек учун. Масала, чачагъан зат буса, гюзге бакъдырып чачып къарагъыз деп айта. Шондан агъылагъан суву, бавукълугъу бар буса, шону этме ярамай. Шо гьава деп саналмай, ону уже бир заты бар. Питание. Шо саялы нитроглицерин совсем де ача. Гьатта о астматик чачагъан шо зат да ача оразаны. Гьали, къардашлар, оразагъа бир ай къарап тура. Бир арив, сыйлы къонакъ геле буса, биз яхшы онгарылабыз. Юртда бир мажлис этегенде нечик онгарылабыз? Шолай бир сыйлы къонакъ гелегенде биз оьзюбюз башлап, оьзюбюзден, къаркъарабыздан башлап шогъар онгарылмагъа. Аврувлар бар буса, тезлик булан лечениялар этигиз. Оразаны гелген заманда авруйман деп оразаны ачып къоймай къоюп, гьалиден лечение этип, бираз савлукъну гьайын этмеге тарыкъ. Тавбалар этип, Аллагьны алдында, Аллагьны да бизин де арабыздагъы борчлардан къутулмагъа тарыкъ. Гишиге зулму этген буса, гечдирмеге тарыкъ. Борчгъа алгъан буса, борчну къайтармагъа къаст этмеге тарыкъ, яда гьалаллыкъ алмагъа къаст этмеге тарыкъ. Шулай бизин де халкъны арасындагъы затны да, бизин де Аллагьны арасындагъы затны да онгарайыкъ шу Рамазан ай гелип къалгъынча. Шону онгарагъан затланы бир яхшысы тангала Буйнакск шагьарда юрюлежек. Мен гетген жумада да айтгъан эдим сизге мен. Тангала сонгулугюн эртен сагьат 9-да Буйнакск жума межитде мажлис юрюле, къардашлар. Мажлисни гьакъындан Мугьаммат Амин гьажи, Аллагь рази болсун, гетген жума эсгерип де къойду. Бир шолай илму мажлис 1000 яман мажлисни капарат эте, тазалай. Ишни артындан сёйлеп къоябыз бир ерде олтургъан, шо яман мажлис. Яда, мисал, бир затгъа къарап къоябыз олтуруп, шо яман мажлис. Шо яман мажлислер бизин яшавда кёп болмагъа бола. Шо 1000 мажлисни тазалай бир яхшы мажлис. Шо саялы тангала сагьат 9-да эртен Буйнакск шагьаргъа баражакъбыз, арив жыйылып, Халимбек авул жамаат да бар экен деп айтып, шо мажлис эртенинде кёбюсю Буйнакскда турагъан бизин юртлардан чыкъгъан къумукъ халкъ ва район, Буйнакский район. Муна шо адамлар булан жыйылып этилине. Онда кёп юрюле, выходцы из Кулэсминского района деп айтып, Кулэсма деп айтып, сонг Кулэсминский мажлис, Баклукский мажлис деп, оьзлер де шолай юрт агьлулар, шолай жыйылып-жыйылып мажлислер этип юрюле, шону кёп пайдасы бар. Бизин халкъгъа да бир мажлис этейик гьали деп айтып, шулай юрегибизге тюшген. Иншааллагь, юрюп болагъан адам, англайгъан адам тилни, къумукъча юрюлежек мажлис, шонда бармай къалмай. Барыбыз да барайыкъ. Юрюп болмайлар, сюйкелип барсагъыз да гьёкюнмежексиз. Шончакъы да бек сыйлы ер, къардашлар. Женнет баву деп айтгъан. Дюньядагъы женнет баву не ердир деп пайхаммаргъа сорагъанда, шулай мажлислер женнет бавулар деп дюньядагъы деген. Шо мажлисге барагъан заманда тав чакъы гюнагьлар булан бардыкъ буса да, шо мажлисге гирип, шу тав чакъы гюнагьлар бары да чайылып чыгъады деп токъташгъан гьадислер бар, къардашлар. Шо саялы шо къырыйыбызда юрюле, 3 километр арыда, бизин Буйнакск шагьарда шо мажлис, арив жыйылып, иншааллагь, барыбыз да барайыкъ. Предлагать этемен жыйылмагъа да, мадрасаны алдына жыйылып, 9-гъа 15 минут къалып, шундан тербенежекбиз. 9-да арив биринчи барып, алдагъы рядларда олтурагъан кюйде Буйнакск шагьарда мажлисге. Машина барлар машинаны гьайдап гелигиз, башыгъызны да тутуп, арив бирче барыбыз да, коллективный кюйде, олар Халимбек авул жамаат геле тура да деп айтып, къалгъан юртдагъылар бир оьрге багъып къарайгъан кюйде барайыкъ, жыйылып барыбыз да, иншааллагь. Аллагь кёмек этсин. Уллу да, гиччи де, эргиши де, къатынгиши де, барыбыз да барабыз шо мажлисге, иншааллагь. 9-гъа 15 минут къалып, Буйнакскдагъы, шу юртдагъы мадрасаны алдындан тербенежекбиз, иншааллагь. Сонг бу жума, ахырынчы уьч жума сама жыярбыз деп айтылгъан эди дагъы. Шо Буйнакскдеги мадрасагъа арив жыйылып тура, яман тюгюл, къардашлар. Бир 60 минг манат берилген эди, гьали де бир 130 бармы? 119 минг манат гьали де жыйылып бар бу сагьат. Бу жумада жыйсакъ, иншааллагь, эсиме геле, шо 200-ню толтурарбыз деп айтып, шо бизин юртубузну атындан шо Буйнакскдеги мадраса, исламский университет, барыбыз да охуп чыкъгъан ер, бизин яшларыбыз да охуп тура, иншааллагь, сизин яшларыгъызгъа да охума Аллагь насип этсин. Шогъар гьар адам болагъан кёмекни этебиз. Шо тюпдеги пластмасс ящикге ташласагъыз, шо да шо Буйнакский мажлисге бара, айрыча Мугьаммат Амин гьажиге гелтирип берсегиз де, шо да Буйнакскдеги мадрасагъа бара. Бу жума ахырынчы жума официально жыягъан эдик. Дагъы да гележекде де, оьзю де бу сагьат онгайы ёкъ адамлар гележекде кёмек эте турса, язны узагъында онда битмежек, ремонт бар, кёп иш бар онда этмеге тарыкълы. Болагъан адам болагъан кёмекни де этейик, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.